Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya Faizal. Saya Nat. Kami ingin mengucapkan selamat menyambut Bulan Ramadan Al-Mubarak kepada muslimin dan muslimat sekalian di seluruh dunia. Ikhlas dari kami di Kinabalu Podcast. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh orang Kota Marudu tinggal Jepun. Follow Johan's journey. Kau kira macam terslow lah. Aku lupa skrip. Okay. Mempromosikan Yes. Aomori Jepun di YouTube. Yes. Ya, dan jangan lupa guys, subscribe, like dan share channel Lagu Dari Langit di YouTube dan sosial media mereka hari ini juga. Iya. Dan kita on to the show. On to the show. Ramadan bulan mulia, Ramadan kini tiba, padanya beribadah, sebulan berpuasa, tingkatkan amalan kita. Marilah bersama-sama teguhkan iman kita di bulan yang mulia Ramadan Karim. Oh Ramadan Al-Mubarak, Ramadan Karim, Ramadan Al-Mubarak. Assalamualaikum what up people. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Bertemu kita di season 7 episode yang ke-6. Kali ini adalah episode Ramadan special guys. Iya, guest yang kedua kan. Iya betul, guest kita yang kedua. Minggu lalu kita ada Ustaz Mualim Farid Liman, Ya. UFL. Dan hari ini kita ada special guest. Tapi sebelum kita kasih perkenalkan kita punya special guest, Ustaz yang penuh dengan aura, yang saya pun tadi mau start bergegar. Kita cerita pasal dia sebentar saja lagi. Saya mau tanya kamu tentang ini yang berlaku sekarang ni. Ini kita mau salahkan siapa ini? Dia orang bilang tidak boleh terima allowance. Kalau yang tidak booster, yang bagi Sinovac punya Dia ada itu Hevok dia semua tu saja. Sama je macam dulu tu yang 700 tu kan. Pun macam ni juga. Tapi dapatkah? 700 dah dapat? Semua dapat. Ya. Ya. Kalau dia orang booster? Tidak dapat. Lepas tu yang kali ni pun sama juga. Last keluar juga. Ya. Kan biasalah kerajaan kita sekarang suka buat pusingan you. Oh, okay. U-turn. Dia orang kau tengok kalau ada Faizal lain dia punya punchline. Betul. Aku ni kan masih salah kerajaan jangan. Bukan. I am government servant. Oh, Faizal walk. Ya, kita ada kita punya opinion sendirilah. Betul. Dia sokong kerajaan. Ya Hidup. betul. Hidup. Jangan sebut parti lah. Hidup. Parti sampai pagi pun jangan juga, tidak boleh. Malaysia Tidak boleh. Masya Allah, tak boleh. Oh ya, parti yang memperjuangkan negara Malaysia lah, kiranya begitu Ya. Jadi itu adalah salah satu intro yang saya mau cerita sama kamu lah. Ya. Kita ada terima beberapa soalan-soalan daripada pendengar-pendengar kita, dan kita ada secara kolektif juga soalan-soalan yang kita sudah sediakan. Dan hari ini kita perkenalkan dulu Ustaz Ajirin Abdul Karim ni. Dia adalah tetamu kita pada minggu yang kedua di dalam orang bilang mencerita tentang fadilat Ramadan ni. Kalau mau cerita Nizal, Ramadan ni terlalu banyak sebenarnya. Betul. Ya. So why not kita share, kita jemput Ustaz dan bercerita yang lebih afdal lah. Orang bilang kan. Selamat datang Ustaz Ajirin ke dalam studio. Wow, Terima kasih. Iya. Wow, suara tu. Suaranya macam suara Awi lah. Selamat datang Ustaz Ajirin. Kami sangat berbesar hati dengan adanya Ustaz. Moga-moga ataupun mudah-mudahan perkongsian pada hari ini kita dapat lebih, orang bilang, sambil beribadah, sambil sharing, kita dapat lebih orang Ada bilang manfaat lah. Iya, manfaat. Itu aku mau cerita Ustaz. Manfaatnya. Ya. Ya, jadi Ustaz perkenalkan diri, berasal dari mana, berumur berapa, isteri itu jangan. Okey, teruskan Ustaz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Terima kasih kepada rakan saya Ricardo, Kenny dan
Tuan Faizal. Nama yang diberi Muhammad Ajrin Abdul Karim. Diambil daripada surah Yasin ayat ke-10, bimaghfirati wa ajrin karim. Oh ya, betul lah ya. Betul. Saya berasal daripada kampung Garuda Baru, Tanding, Kota Merudu, Sabah, Malaysia. Ya, shout out Garuda. Shout out Garuda. Saya berumur sudah masuk veteran, sudah 45 tahun sudah, tuan. Masih muda. 45. Saya rasa saya lebih tua dari dia. Lagi 15 tahun baru pensiun. Aura dia, mungkin aura. Oh, gitu. Jadi umur sudah, yang isteri jangan okay, main ustazah. Ini selalu yang dibanter di antara scholars tidak kira lah agama apapun. Apabila bercerita tentang agama, orang menjadi layu, mata menjadi boring. Sebab kenapa? Terlampau serius. Tapi of course kita mau share ni benda yang serius. Tapi dicasualkan lah. Kita benda serius tapi kita sampaikan secara santai. Ya, betul. Cool. Itu dia. Apa cerita kalau sudah season 7 kan, Zal? Ya, betul. Number one in Sabah mah. Kau pikir. Well, shout out kepada yang baru bersama dengan kami di Facebook Live. Kita mau bercerita tentang Fadilat Ramadan ini kali kedua. Kita ada 2 lagi nanti minggu depan dan minggu seterusnya. Moga-moga kita dapat jemputan lagi. Jadi kita beralih kepada soalan-soalan yang kita ada sediakan di sinilah, yang kita dapat daripada pendengar-pendengar kita. Tapi sebelum tu ada komen. Ada komen. Ya. Muhammad Kuzairi bilang ada raid ke GCKM? Kusairi right, jangan cakap. Bulan Ramadan kan. Kita relax dulu lah. Begitu boleh aku jawab dia. Relax dulu. Lepas ni kita ride balik lah. Kira aku kasi masuk diri aku lah sebagai kita, sebab padahal aku dah ride pun. Yeah, itulah itu. Aku ride motor. Baiklah, soalan yang pertama Ustaz Ajrin. Dia tanya sini pasal apakah hukum mencabut gigi di bulan puasa, dia bilang. Sebab dia berdarah. Yeah. Jadi boleh kita macam apa pandangan apa hukum ke ataupun apa cerita di sebalik kalau cabut gigi ni time bulan Ramadan ni? Batalkan tak ke atau macam mana? Okay, terima kasih atas pertanyaan tadi. Kalau kita tengok mazhab Syafi'i dan beberapa ulama mutakhir ini, dibolehkan saja, hukumnya harus. Oh, okey. Dia tidak boleh membatalkan. Alright. Ya, sebab kenapa saya tahu kenapa kado soal ni. Dulu masa budak-budak bila sakit gigi macam mau cabut, jangan batal puasa. Betul. Jadi sudah meningkat dia sedikit kan, sakit gigi cepat-cepat mau cabut, ada alasan untuk tidak puasa. Mau kasih batal untuk puasa. Put rupanya anda cari alasan lain lah. Ada diwajibkan kan, harus kan? Ya, diharuskan. Oh, diharuskan. Dan puasa itu tidak batal. Tidak batal. Oh, begitu ceritanya. Dengar tuh kayak ini, jangan kau pura-pura sakit gigi besok. Macam mula ni. Untuk makluman semua, kini bukan beragama Islam, tapi dia sangat cool orang bilang. Dia kita ni multiracial, macam saya cerita di first episode kita juga tentang di Sabah ni terutamanya lah. Tidak kira apa agama, kita pun bersama-sama, dan juga agama ni mengajar benda-benda yang baik-baik saja. Ya, betul. Tidak kira apa agama pun. Kita chill. Nggak tahu lah agama sajat. Sajat. Wih, lama aku tidak dengar perkataan sajat. Kita tukar tajuk lah. Okey, soalan yang kedua. Ini soalan kedua kini. Ini kau yang kumpul ni soalan daripada pendengar kita ni. Ada satu ni. Okey. Adakah kemestian di dalam kenduri arwah yang selalu dibuat sebelum Ramadan? Oh, kemestian untuk buat kenduri. Ya. Okey, terima kasih. Itu biasa. Kalau kita tengok Tuan sila dekatkan ke kalau kita tengok sekarang ni, kita punya dia menjadi membudayakan sebenarnya. Oh, culture. Okey. Jadi kalau di kawasan kita Nusantara ni, rata-rata kita sebelum menyambut bulan Ramadan, bukan satu kafadalan lah, tapi bukan satu kemestian, tapi dia satu jadi budaya. Di dalam majlis-majlis itu pun banyak berunsur-unsur doa sebenarnya. Kita mendoakan kepada orang-orang yang telah pergi. Kita tidak lupa juga pada orang yang sudah pergi. Kita doakan mereka, mudah-mudahan mereka dipermudahkan urusan di sana sebenarnya. Okey, so basically dia adalah tidak wajib lah. Tidak wajib. Dia menjadi budaya lah. Jadi budaya. Itu. Oh, okey. I see. Well, sebab dia asal kenduri memang mendoakan yang baik-baik saja kan. Yalah, mana ada kenduri doa yang baik-baik. Betul juga. Ya, aku doakan si Anu mati, anda boleh kata. Tapi ada juga orang doa yang baik, yang tidak tahu baik kan dia. Aku doa numbur aku naik besok. Macam mana tu? Itu anu tu apa tu? Itu doa syirik kah atau apa? Kan, apa tu dia ketuk pintu shoot neraka tu. Baiklah Zal, kau ini soalan daripada kau ni Zal. Ini kan
Ustaz. Wah, Ya. Ustaz. Iya. Oh, Itu oke. dia. Semua tahu kan Ustaz, di bulan Ramadan ni apa juga amalan kita. Dia punya ganjaran tu berlipat ganda Ya. berbanding dengan hari-hari biasa kan. Masya Lepas tu sekarang saya bertanya pula, dalam bulan Ramadan ni kalau orang yang berbuat dosa tu, adakah dosa dia pun berlipat ganda? Sebab sekarang kita fikir pasal Pahala aja. pahala tu je. Ya, betul. Jadi kita terlepas pandang yang terbuat dosa tu. Ya, betul. Ya. Alhamdulillah kita pada bulan Ramadan ni ada bulan rahmat dan tarbiyah sebenarnya. Betul. Dikhusus kepada orang-orang Islam, diberi macam kita lah ni bang, macam kita macam mana? Kita kena format baliklah, upgrade contohnya. Jadi pas bulan ini kita kena upgrade, kita di mana-mana yang file-file yang sudah korup tu kan kita kasih apa namanya itu? Kita Format. Format baru kita delete lah. Kita delete. Kasih flash. Kasih place-nya. Okey. Memang dalam dalil dalam beberapa kata hukama dan ulama ini bulan Ramadan ini bila melakukan satu kebaikan Allah lipatkan, bahkan ada yang kata asyruna wa imithlah tu sebenarnya 100 kali lipat kali gandakan lagi. Ada kata sab'ina imthalih itu contohnya dikasih lipat lagi 700 kali. Subhanallah. Oh, subhanallah. Manakala yang melakukan dosa ini adalah orang-orang yang rugi sebenarnya. Bahkan di sebaliknya orang yang melakukan dosa ini pun dikasih lipat kali ganda juga DP dosa juga. Oh, iya kah? Wah. Adil. Begitu adil lah. Adil. Wah. Rugi Ya. Kesian. Jadi ambil peluang lah orang bilang Peluang di yang masa bulan Ramadan ni, ambil peluang buat apa saja yang boleh yang kebaikan lah. Betul. Dan cuba elak untuk banyak gosip sana sini lah, Jangan membawa kalut sana sini lah. Atau kira jangan mengolok banyak lah juga. So dia berganda. Azal. Iya, lagi satu belum tentu kita akan jumpa Ramadan akan datang tu kan Ustaz. Oh, itu yang selalu itu yang padu selalu sebenarnya selalu aku dengar. Sehingga ke Ramadan seterusnya dia bilang alamak, kan? Harap-harap kita panjang umur insya-Allah. Okey. Insya-Allah. Amin. Kita teruskan soalan kita seterusnya daripada siapa ni ya? Daripada dia kasih nama sini Wak Doyok pula. Apa? Okey. Wak Doyok bertanya, bagaimana wujudnya puasa dari sejarah Islam ni? Terus menjadi salah satu rukun Islam lah, kewajipan apabila beragama Islam ni. Mungkin boleh share secara ringkas bagaimana wujud sebenarnya berpuasa untuk dari segi sejarahnya Ustaz. Ya. Makasih. Terima kasih kepada yang bertanya itu. Kalau kita rujuk kepada syirah, baca beberapa syirah yang sebelum ini, kita lihat syariat puasa ini dimulai disyariatkan pada 2 Hijrah. Okey. Maksudnya ketika Rasulullah berada di kota Mekah selama 13 tahun, dia tidak disyariatkan untuk berpuasa. Okey. Ketika perintah hijrah itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hijrah ke Madinah, Allah telah turunkan syariat itu pada 2 Hijrah ketika berada di Madinah. Ayat yang turun itu ya surah Al-Baqarah ayat 183 yang sudah kita maklumlah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, kata Allah, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan kamu berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti orang-orang yang sebelum kamu. Oh. Untuk apa? La'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Oh. Maksud di situ dalam agama Islam ni mulai disyaratkan ketika 2 Hijrah. Dan ayat yang perintah turun yaitu surah Al-Baqarah ayat 183. Oh, itu sangat detail lah bagi saya. Ini banyak ditanya juga sebenarnya, bila dia bermula, kenapa disyariatkan, dia masuk dalam rukun Islam, kan, berpuasa di bulan Ramadan, kan, begitu. Jadi banyak juga yang tidak pasti. Mungkin itulah Wak Doyok ni mau bertanya lah pasal bulan kewujudannya bulan berpuasa ni lah. Ken, seterusnya Ken, kita teruskan. So, ada yang bertanya setakat ni. Okey, untuk kepada yang live di Facebook, ada mau tanya boleh komen saja. Ya, silakan komen Ya, guys. komen saja. So boleh bertanya dengan Ustaz Azri, mana yang kita dapat bantu jawab, Ustaz boleh bantu jawab, kita jawab. Ya, betul. Begitulah. Jadi ada pertanyaan satu pendengar ni. Apa hukum takbir raya di hari-hari biasa dan bukan di waktu bulan Syawal? Oh, okey. Bagus, good question. Ya.
Sebenarnya kalau kita tengok takbir ini adalah selepas biasanya selepas kita sebulan berpuasa, yang kita disunatkan ialah ketika waktu masuk 1 Syawal tu. Awal pagi. Awal pagi itu sampai ketika ini bagi solat Aidilfitri ya. Bagi solat Aidilfitri ini kalau kita tengok dalam beberapa kitab itu kita disyorkan dan disunatkan untuk kita bertakbir ketika masuk 1 Syawal tu. 1 Syawal ni maksudnya kalau bagi kalender ataupun kalender Islam ni bermula pada waktu maghrib. Waktu maghrib ni itu bermulanya hari first lah untuk Islam. Jadi takbir disunatkan ketika masuk 1 Syawal, kita disunatkan takbir sampai ketika khatib itu sampai berakhirnya khatib khutbah itu kan. Selepas itu kita tidak dibolehkan, tidak dibolehkan. Ada yang mengatakan beberapa ikhtilaf, ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan diharuskan dan sebagainya. Ya. Mungkin dari segi pelajaran mungkin mungkin ada tafiz-tafiz mau belajar cara mungkin boleh dibenarkan. Itu ada berempat yang dibolehkan. Tapi kalau kita saja yang tidak takbir ini kita menzahirkan kemenangan kita selama kita berpuasa sebulan. Allah, betul juga. Kita mengagungkan. Takbir itu isi dia tasbih, tahmid, takbir. Subhanallah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Biasa itu membesarkan, mengagungkan Allah SWT. Okey. Ada juga saya pernah dengar macam orang bertakbir macam yang kadang-kadang mungkin bermain, tidak tahulah, yang bukan di bulan Ramadan dan bukan di bulan Syawal pun. Ada juga kadang-kadang begitu, mungkin tengok apa niat dia lah ataupun jalan ceritanya macam mana lah. Mungkin untuk syuting video untuk bulan Ramadan punya video asal. Why not? Saya dah ternampak ni cerita ni lawak sikit lah. Anak India cerita pasal takbir ni. Ada cerita kau Zal? Saya terus ingat satu cerita. Bukan satu cerita, satu pengalaman saya sendiri. Kisah benar ni. Masa tu saya masih tinggal di Tandik dan saya bersama 2-3 orang sebenarnya kawan. Masa tu di Masjid Lama Tandik. Ingat lagi Ajrin? Iya. Sana tu masih lagi arwah Ustaz Bahrudin. Masa tu diajar kami azan. Semua kami sudah azan lah. Saya antara azan yang Ustaz arwah Ustaz begitu macam tidak cukup napas kau ni, pendek-pendek. Lepas ada satu member saya. Kamu lagi azan dong. Lepas tu dia dengan yakin dia pergi depan lah. Dia azan Allahu Akbar, bukan Allah. Dia takbir masa tu. Jadi kami semua bergelimpangan. Ustaz sekali pun dia tunduk. Kamu tidak sabar raya ni. Asal tidak pasal takbir mesti teringat benda tu. Sangat-sangat lucu. Lucu lah. Dan juga kenangan manis bersama Ustaz Bahrudin. Ustaz Bahrudin. Actually kalau cerita pasal kenang-kenangan di masjid lah, memang banyak cerita lah. Macam terutamanya tarawih lah kan, sama-sama kita membesar apa semua. Ada satu cerita saya nampak ini di TV lah, ini lawak juga lah. Bini dia baru melahirkan anak, jadi dia dukung Allahu Akbar, dia baru lahir, dia takbirkan anak dia. Allah cerita Ustaz dalam bulan Ramadan ni kan, kita genapkan lah 30 hari kita berpuasa kan. Dalam masa 30 hari itu ada satu malam yang sangat-sangat istimewa. Yang mana kita panggil itu adalah malam Lailatul Qadar. Yes. Jadi Ustaz, saya bertanya sini, apa kelebihan antara kelebihan malam Lailatul Qadar tersebut? Terima kasih. Sebenarnya tadi kata Tuan Ricardo yang bagi mengulas ini bagi orang yang seterusnya apa ini. Sebab sekarang kita baru berada dalam 10 Ramadan. Ya, betul. Tapi tidak apalah, kita sama-sama kongsikan. Keistimewaan pada bulan Ramadan ini banyak keistimewaan. Yang salah satunya Allah bagi keistimewaan itu Lailatul Qadar. Dalam satu malam dibagi satu keistimewaan Lailatul Qadar. Sesuai dengan surah apa itu? Surah Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar ini, surah ini merupakan menunjuk kepada kita keistimewaan di mana sesiapa yang beramal pada masa itu Allah akan beri kelebihan 100,000 tahun. 1000 tahun. 1000 tahun kebaikan yang akan diberi kepada dia. Subhanallah. Umpamanya kalau tabung tu kan, tabung pahala dikasih terus dibagi bonus bonus berganda-ganda. Jadi kita punya umur, kita tahu umur kita umat Nabi Muhammad ni umur pendek. Jadi Allah beri kelebihan kepada dia untuk
memperbanyakkan amal ibadat dia pada masa itu. InsyaAllah mudah-mudahan Kita bertemu. Kita bertemu pada Lailatul Qadar tersebut. Ya. So bila dia berlaku itu Ustaz? Lailatul Qadar ni bila sebenarnya berlaku ni? Ini banyak ikhtilaf. Ada yang mengatakan 10 terakhir. Kalau kita tengok beberapa hadis ni ada yang kata 10 terakhir. Ada yang berkata di ujung-ujung 21 ataupun selang-seling genap 21, 23 dan sebagainya. Di malam ganjil Di malam ganjil. Tetapi pada saya tengok beberapa hadis ni, pertama saya tengok memang di ujung-ujung, kalau tengok kan lebih sahih di ujung-ujung malam bulan Ramadan itu. Tapi pada sayanya untuk mendapat Lailatul Qadar itu bukan pada ujungnya saja. Kita kena starting dari awal. Oh, okey. Starting dari awal tu dengan niat dan keikhlasan. Kan ada kata Nabi, man shoma ramadhana imaman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi itu. Barang siapa yang mendirikan mengerjakan puasa dengan penuh keimanan, dengan penuh kesungguhan, keinsapan dan sebagainya, mengharapkan keampunan Allah, akan ampunkan dia. Tapi itu yang kita tersalah sekarang, kita terus cari di ujung. Ya betul. Sepatutnya dari starting. Kalau kita mau berlari 100 meter, kita start daripada dari awal. Dari awal, betul. Bukan di finishing sebenarnya. Ya, betul, tapi sepatutnya dari awal kita sudah starting ya, speed up, ya, betul. untuk mendapat benda itu. Jadi tanpa di awal tu amat sukar untuk kita mendapat benda itu. Saya berbalik kepada itu, saya pun mau ingin bertanya lah. Adakah dia jatuh kepada orang-orang yang beriman tinggi ataupun dia jatuh kepada yang macam ada miss puasa pun dapat juga itu malam? Ustaz. Ini hak Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya. Ya betul lah. Tidak ditetapkan lah. Tapi kalau Allah dalam hadis tu kata Allah, as-saumu li wa ana ajzibih, dia kata. Ini yang ditegur ketika Allah beritahu, inilah dibandingkan ibadah puasa dengan ibadat yang lain. Ibadah puasa ini khusus. Kalau solat ni sudah ditetapkan dia punya pahala. Kita berjamaah solat, kita berjamaah di masjid, kita akan dapat 27. Okey. Begitu juga kalau haji, kita dapat haji mabrur dan sebagainya. Begitu juga sedekah, kita dapat sedekah amal jariah dan sebagainya. Begitu pada bulan Ramadan ni Allah tegur pada malaikat. Dia kata as-saumu li wa ana ajzibi. Puasa itu untukku dan aku akan membalasnya. Seberapa banyak yang Allah akan bagi kepada dia. Inilah otoritinya kepada Allah semuanya. Sebanyak apa terserah kepada Allah SWT. Tapi saya tengok kita starting kepada niat jugalah. Innamal a'malu binniyat. Bermula kepada niat yang baik itu akan berjalan jadi baik. Tapi kalau niat yang tidak baik, kita akan sudah sekarang. Niat dia supaya bangun-bangun 1 juta. Bangun besok, aku dapat Lailatul Qadar semalam. Masa-masa kecil dulu kan selalu suka dengar, Pak. Suka dengar cerita pasal Lailatul Qadar. Macam-macam cerita lagi. Kau keluar gak dulu? Ada yang tidak, ada yang lucu dia punya cerita, ada yang meremang, meruroma, macam-macam. Ya, jadi ada satu cerita aja tentang pasal Lailatul Qadar nih. Ini mungkin Ustaz sudah cerita untuk dia kasih happy kami lah, yang budak-budak ni kan puasa tidak puasa gitu. Ada satu cerita bang, ada satu family ni dia cakap. Tapi mungkin saya rasa cerita rekan lah. Satu family ni bilang, dong tinggal satu tempat lah. Masa tu masa Ramadan. Dong bergaduh lah. Okey. Dia bergaduh kan. Dia lah gaduh. Jadi tersebut pasal Lailatul Qadar. Jadi kalau kau jumpa Lailatul Qadar sekarang, apa kau mau, dia bilang? Apa-apa aja lah, dia bilang si laki. Jadi kau mau apa, dia bilang? Kalau kita mau kau punya terlalu basah lah. Ditakdirkan masa. Alamak. Oh my goodness. Jatuh malam Lailatul Qadar. Besar lah adiknya. Itu lawak lah. Kami pun bergelimpangan lah ketawa-ketawa. Jadi dia punya sana, dia punya pengajaran moral di sana. Moral of the story lah. Dalam bulan Ramadan ni, bila kita berdoa lah yang baik-baik. Betul. Contohnya dia bilang macam cerita tadi, kita terdoa benda yang tidak baik. Contohnya dimakbulkan, jadi tidak baik. Betul. Jadi inilah peluang kita di bulan yang mulia ni, berdoalah berhabis. Betul. Mana tahu rezeki kita kan. InsyaAllah. Betul. InsyaAllah. Sekejap. Kalau membesarkan anak tu bagus ke doa? Okey, jangan jawab. Baiklah, sebelum kita akan berehat sebentar saja lagi, tapi kita jawab satu soalan yang ditujukan kepada ustaznya.
Terakhirlah sebelum kita berehat ke part yang kedua dan ketiga. Okey, hukum ziarah kubur pagi raya ni adakah keperluan? Ustaz, ini soalan dia ni daripada Cik Zira ke nama dia ni. Terima kasih. Ini juga satu budaya sebenarnya. Oh, okey. Tidak ada dalam dari manapun kita untuk meletakkan bila masa kita menziarah kubur. Tetapi ada beberapa hadis lah juga yang mensyorkan. Okey. Seperti hari Kamis, hari Kamis, ada yang mengatakan hari Selasa. Tapi kita tidak boleh tetapkan ketika hari Adil Fitri ini bukan untuk ziarah kubur sebenarnya. Itulah kita kadang-kadang setting kita orang terpengaruh dengan kita punya budaya. Nah, sebenarnya ini time pun kita mau ziarah kubur. Ya, betul. Ya, betul. Any time boleh. Sebenarnya area ini area tempat untuk kita hari kemenangan sebenarnya. Betul. Hari kemenangan kita selama sebulan kita berpuasa. Jadi situlah kita mengakrabkan ikatan silaturahim, persaudaraan dan sebagainya. Dan boleh saja jangan kita mewajibkan kubur, tidak ada masalah. Okey. Tapi kita jangan sampai kita mewajibkan mesti kan area kedua kubur, tidak. Tidak kalau hari-hari pun boleh sebenarnya. Boleh pun. Yang penting jangan hujan kan. Nanti kalau lumpur licin pula kan. So okey, berbalik kepada itu ada juga mengatakan tidak tahu betul benar ataupun tidak, pada satu Syawal ni roh-roh semua berada di atas kubur. Adakah itu betul, Ustaz? Menunggu keluarga. Wallahualam, saya pun tidak pernah. Saya belum pernah jumpa roh lagi. Kalau begitu salah lah. Orang bilang situlah keluarga akan balik ini jumpa. Kadang-kadang ni budaya ni kan dia kadang-kadang dia melangkau tu ajaran kan. Betul. Yeah. We're going to take a short break. Kita akan kembali selepas ini. Dan penaja kita pada program ataupun sepanjang program Ramadan ini adalah orang Kota Marudu tinggal Jepun. Follow journey. Follow kita punya brother Johan punya journey di Aomori Jepun di YouTube lah. Betul. Ada subscribe guys, likes dia punya channel Lagu dari Langit. Ya, dan kita akan berehat dan kita akan ke penaja kita. Kita terbang ke Aomori, Japan. Japan. This station is now the ultimate power in the universe. Assalamu alaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh orang Kota Marudu tinggal Jepun. Follow Johan's Journey promoting Aomori Japan di YouTube. Subscribe, like dan juga share channel Lagu dari Langit di YouTube dan social media mereka hari ini. Kita masih lagi kita bersama dengan penaja kita sepanjang bulan Ramadan ni, Ken. Kita terbang ke mana, Ken? Kita terbang pergi Jepun. All the way to Aomori, Japan. Hello, Johan. Hello, bro. Hello, everybody. Hello, Kado. Hello, Kenny. And hello, all the viewers. All the what? All listeners. All listeners. Iyalah. Ingatkan semua anda. And future viewers of our YouTube channel. Oh, yeah. Well, anyway, selamat menyambut bulan Ramadan di Jepun, di negara perantauan. Ya. Jadi kita mau tanyalah, memandangkan ini bulan Ramadan, bulan yang mulia ini. Sangat mulia. Ya. Macam mana kau menghadapi bulan Ramadan di sana, Johan? Yusuf Tayyub. Bulan kalau macam sekarang ni, okay, sebab selalunya kalau yang paling payah tu summer time lah, sebab dia punya matahari tu terbit dan terbenam lambat, macam dekat jam 9, jam 10 begitu. So, this one is good. So how long is the hour of fasting? About the same actually, because of the time period, macam masa kira sama di Sabah. Ya, macam saya pikir sampai pukul 9 yuk anda. Itu Svalbard tu. Itu Svalbard. Nah, itu kalau macam di summertime, bulan 7, bulan 8. Dia berubah. Was it? Oh, okay. So depending on the musim lah. Was it like macam winter dia cepat dia lama, dia cepat malam ataupun dia lama siang during the winter time?
winter time dia punya matahari terbit lewat tapi terbenam. Oh, okay. Terbit lewat terbenam. Tapi quite almost like macam probably around 12 hours juga kau fasting? Kalau macam bulan winter tu dia matahari kau boleh bersahur jam 7 lebih. Oh, okay. Dan terbenam begitu. Oh, okay. Kalau saya lah kan, saya boleh telajak tidur. Iyalah. Telajak juga kerja? Kerja. Itulah, saya kan pemalas. Bodoh. Well, sejuk-sejuk lagi kalau di Jepun kan. Lagi. Anyway, we want to ask you about the Muslims in Aomori itself. Kau ada dengar macam azan-azan kah ataupun ada orang-orang yang macam Islam juga performing this tarawih maybe? Ya, ada masjid ke sana? We've talked about that. Quite far. The masjid quite far, but yeah, probably yang nearby. The Muslim community here is not as big and tiada macam masjid dekat. Kalau ada pun mungkin foreign student di Hirosaki University. Tapi kalau kawasan not that I know of. Okay. Yang kawasan terdekat. Oh, you kind of breaking off Johan. Probably our line yang memang kita asyik labah line yang kalau turun. Yeah, kita. So Hirosaki is like way far, right? It's another island, right? On top of Aomori. That is Hokkaido. Oh, Hokkaido. Hirosaki is Hirosaki yang Hirosaki in Aomori, right? Prefecture. Yes. Yeah. Forgot sudah. Sendiri edit video sendiri. Well, okay. So are you going to look for them probably for Raya ataupun macam mana, korek sendiri kah ataupun sama kawan-kawan kah? You do some open house kah or like that atau macam mana? Ini jadi would you rather sudah ni. Would you rather? Sudah biasa, sudah sendiri itu. Kalau ada peluang, okey lah. Kalau ikut jadual kerja, kalau cuti, okey. Kalau tiada, macam just an ordinary day. Oh, man, so sad by the way. But kau boleh video call. Yeah, probably kau boleh get the vibe on maybe masak-masak sikit, panggil-panggil dalam 10 orang gitu kawan-kawan. Yeah. Probably masak rendang. Yeah. Tapi why not kan? Definitely. Yeah. Mau beli dulu. Ada kadang-kadang masak rendang di sini bro. Guna tu Indomie punya rendang punya apa? Perencah. Ya. Oh. Jadi okay. Juga. Boleh lah. Masak untuk berapa orang sudah tu? Semua okey, semua lulus lah, kira lulus lah. Lulus lah kan. Tapi by the way, I think kalau if you really want to do it by your own, I think there will be no problem on having dia punya ingredients sebab sana is farmers punya area, ladang punya macam-macam ada jenis tumbuhan, tanaman lah maksud aku kan. Kau tahu apa Asyid pikir? Itu tu beras pulut kan? Kasih jadi dia ketupat. Yeah, you can do that. Yeah. Yang apa? Tapi ketupat mana kamu dapat? Kau anyam sendiri? Nah, anyam pakai daun apple. Bodoh. Okay. So basically not so happening lah orang bilang di Aomori in terms of raya lah kah? And the food lah kan. And saya terpikir kuih raya boleh sana kah? Macam mana tu Yohan? Ya, kita lah kirim dia. Iya. Mana ada kuih raya for sure. Okay. Baru juga kena kirim. So what is the weather now? Can you share with us the weather? Probably was it like macam windy or what is the musim now sana? Sekarang ni permulaan musim spring. Jadi musim kalau di Tokyo bulan March sudah lepas sudah tu April. Di sini dah lama lagi tu, mungkin 15 hari dari sekarang. Ya dah. Sorry again, fall was it? You talk no, spring right? Yeah, it's spring. Wah, yeah. So lagi tu Hanami coming soon. Wah.
Hanami. Wow, Hanami is like a must for us to go there, kan? Yang saya teringat Sakura sih itu sih. Iyalah, it's because of that lah waktu the event tu. Bunga apa tu dalam bahasa Melayu? Bunga sakura lah kan? Bunga sakura. Bunga sakura. Ada nama lain ni ke? Ada in English. It's what is that in English, Johan? Blossom. Cherry blossom. Cherry blossom. Yeah. Well, okay. We are up to date on your vlog, on your latest video as well. Tell us about your car. Are you going to use that during the time now ataupun kau tukar-tukar? So sekarang tukar-tukar. Dia punya kereta yang special tu, dia punya JC atau Japanese Compulsory Insurance. Sebab tiap 2 tahun mesti mau renew. Mau buat tu dia punya dia punya expire bulan Ogos. Jadi sebabnya kira mau awal mau di-register tu sebab mau mulai tu Evo, tukar dia punya plate. Tapi Forester tu senang sikit mau angkat tu surfboard. Jadi mau enjoy ni sama mau surfing. Jadi kasih road legal nanti bulan September mungkin baru di-register pergi masuk storage lah. I see. Like that Wow. Kira kau mau kumpul lah kan. Lepas tu next car. Kau kan engine head juga kan. Best. Kau kalau engine kau flip cars. Saya flipper. Well, we're gonna take a short break. Apalagi kalau kamu mau cerita tentang lebih panjang kepada tentang apa yang berlaku di Aomori, terutamanya yang Johan sedang promosi ini, bolehlah ke YouTube channel Lagu Dari Langit. Please subscribe, like dan juga share. Share di mana-mana saja. Dan follow apa tu kan yang boleh di follow? Follow dia punya journey. Follow dia punya journey. Follow di Instagram, social media. Keep up to date lah dengan kehidupan seharian orang KM tinggal Jepun. Betul. Kita akan we're gonna take a short break. Kita akan bercerita lagi dengan Johan di part yang kedua nanti. Jangan ke mana-mana dan kita akan kembali selepas ini. Hi, I'm Anne Athena Osman and you're listening to Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah. Chapter systems are offline. Number 1 for today's hits and all-time favorites.